Jih jang găp djuai ania pul lĕ mơ̆ng găp khăp iêng găp dŏ đing mơ̆. Sang đung săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp ania pul ah jih jang tơlơi anai drơi ƀuh. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975 hlŏng truh kơ hrơi mlam anai ah, drơi mơ̆ juh. Snăn drơi ƀuh si ngă 75 si ngă kơnuk kơna klin tiŏ mơnah tiŏ mdjiê anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn drơi đuaĭ hlăm bhĭt, tiŏ mơnah hlăm bhĭt, đuaĭ hlăm dliê, tiŏ mơnah hlăm dliê, đuaĭ hlăm čư̆, tiŏ mdjiê hlăm čư̆, đuaĭ hlăm êa, tiŏ bi mdjiê hlăm êa, snăn drơi ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh dơ̆ng mơ̆ng anŭn truh kơ thŭn 1992, khăn yang ƀuôn drơi đuaĭ nao ti ala čar Mi jih yơh. Mơ̆ lŏ hmâo ôh. Sĕ snăn. Snăn drơi dŏ dlăng kơ tơlơi anŭn drơi mĭn dah jih yơh, mơ̆ lŏ hmâo ôh, ƀiă dah ai kơ mơ̆. Snăn si ngă truh ti thŭn 2001. Yơh, yơh. Yơh, yơh. Drơi mơ̆ juh. Hrơi 3 mlan 1, thŭn, hrơi 3 mlan 2, thŭn 2001 lŏ dơ̆ng yơh. Si ngă anak Đêga čư̆ čhiăng drơi ur krao kơ tơlơi Yuăn klin plah mă lăn ala djuh drơi, kơ tơlơi Yuăn klin tŭ juă drơi, kơ tơlơi Yuăn klin kăm khă drơi đaŏ Ơi Adai. Tơlơi đaŏ mơ̆ hmâo tơlơi ngiê, lăn ala djuh jih Yuăn klin mă. Snăn 2004, 2008, 2012, jih yơh drơi mĭn dah. Mơ̆ lŏ hmâo ôh. Ƀiă dah lŏ dơ̆ng hrơi 11 mlan 6, thŭn 2023. Yơh leh. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn lŏ ƀuh dơ̆ng. Snăn mơ̆ thâo ruai ôh. Ƀiă dah jih kơ tơlơi anŭn Yuăn klin lač kơ drơi pirat. Ƀiă dah mah jiăng jăk drơi Mi mơ̆ lač kơ drơi pirat ôh yơh. Yơh leh. Snăn yơh Mi lač dua djuai ana sui leh dŏ anai brơi ih mkra. Snăn yơh tui si ih thâo ti hrơi 22 mlan 4 anăp anai arăng srăng mkra ti ala čar Mi. Si ngă dŏ anŭn ih hưn kơ ƀuôn sang thâo dêh. Lĕ jih jang tơlơi anŭn čang diñu hmư̆ klă. Pơčang. Bơni Ơi Adai, Khua Yang ƀing ta. Lač. Tơlơi anŭn, tơlơi Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt. Tơlơi abih bang tar ƀar lăn ala. Tang dêh. Wơ̆t lăn ta dih. Tơlơi mơ̆ ƀuôn sang ta ñu čang hmâo tơlơi čang rơmang. Duah čang hmâo tơlơi rơngiê. Čang hmâo tơlơi tơm tơ̆ tơm đơr ih. Yơh leh. Čang hmâo tơlơi anai čuă anai rai. Čang rơngiê khŏl kơ lăn ala ta pô. Lu lu mơ̆ pô kơ gơ̆ wơh rai. Kơ lĕ čang kơ ngă bruă tañ ƀĕ ayŏng adơi met wa. Čang kơ hmâo tơlơi rơngiê čan pan ta pô. Lăn ala ta pô, wai lăng mă ta pô. Čang kơ hmâo tơhan ling ta pô. Hrup kơnuk kơna arăng mơ̆. Čang hmâo tơlơi brơi ƀơ̆ng huă yua, hợp tác čar anai čar adih hrup kơnuk kơna arăng mơ̆. Yơh leh. Yua dŏ hăng tơm Yuăn anai tŭ juă čăm piêng krư̆ kơđăl mă lăn ala ta. Yơh leh. Ñu ƀuôn sang thâo mă. Kơ bơni Ơi Adai Khua Yang ƀing ta lĕ anŭn abih bang ană plơi pla mơnuih ƀuôn sang ta wơ̆t met wa khŏm tuan ta čar Mi. Yơh leh. Brơi Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, yang ngă hiam dŏ črang jơlan ƀiă wơ̆t kơ Liên Hợp Quốc quốc tế ih. Yơh leh. Brơi Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt lĕ anŭn thâo kơ mgang djru ƀiă ană plơi pla mơnuih ƀuôn sang ta. Wơ̆t met wa khŏm tuan ta ƀing gơ̆ kơnong kơnăk. Lĕ ƀing anŭn kơ arăng boh lĕ arăng yap dŏ čar Mi dih, čang Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt. Čang kơ abih bang čang kơ mơguôp sa ai ră pran jua ai hrŏm hơbĭt. Lĕ anŭn čang kơ hăng tơlơi djŏ klă pơ ta mơnuih pô lăn ala ta pô. Yua lĕ ta pô lăn ala, ta lăn ala, mơnuih pô lăn ala ta leh. Samơ̆ Yuăn plah mă lăn ala ta, čang kơ arăng phat pơkơđi djŏ hăng mă kơtriă. Brơi Yuăn ñu wĭt lăn ala ñu. Ta lăn ala ta pô, ta wai lăng lăn ala ta pô. Sang ta ta dŏ. Ƀuôn sang ta ta wai lăng. Lĕ pơk sang ta lĕ Yuăn git gai, Yuăn lĕ dŏ pơ anŭn lĕ, năm tơm blang lĕ. Čang čăm čăm, čang piêng piêng, čang krư̆ krư̆, čang kơđăl kơđăl. Yơh mơ̆. Yua anai lĕ, yua tơnao ayŏng adơi ta juăt lĕ, eo amĭ kơ mơja, eo ama kơ lơmông rông pơjai, kơčač pơjai. Tĕp ji, yua ta đuaĭ pơ Thái anai, ră tui anai mơ̆ Yuăn. Tui rai tui čao mă anai mơ̆. Čreh ƀai ta mơ̆. Yua anŭn lăn lăm anŭn, lăn anŭn. Lăn lăm Yuăn anŭn. Anŭn Đêga ta mơ̆. Yuăn čŭt sô rai ăt rai mơ̆. Ih lương anai hlơi anŭn. Ih đê mă Đêga mơ̆. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anai, tơlơi ta hual abih ană plơi pla ƀuôn sang. Yơh leh. Anai lĕ ngă hĭ mục sư, tơ ngă hĭ đại học, ngă hĭ công an prong. Thâo abih arăng mơ̆, arăng čŭt čao abih yơh, arăng dưm abih leh. Ƀu ñin. Anŭn ƀu ñin abih leh, ayŏng adơi ƀuôn sang. Yơh leh. Anăm brơi ta plih wĕ, brơi ta pơmĭn wĕ, brơi ta lăng wĕ, hlơi ta pô, ană plơi pla ƀuôn sang ta, lăn ala ta mơ̆ng Ơi Adai rơm jing ta dŏ pơ anŭn leh. Yuăn arăng anai mơ̆ mrâo anai phă pơrai čăm piêng ta, hlŏm nong kăn areng čư̆ seng ta, čuah mơtâo ta rai abih. Ƀuh yơh mơnuih mơnam ta čĭ sar anai, čĭ čar dih, čĭ Arab Saudi, čĭ kơm sĭ Trung Quốc ih lĕ. Ană tơm dra ta. Rơmŭk peo ôn seh abih, Yuăn anai. Tơ ƀuh dơ̆ng. Anai mơ̆ anŏ tơlơi hơdip mơda kơ ană plơi pla mơnuih ƀuôn sang ta dơ̆ng lĕ. Tơ ƀuh dơ̆ng ôh lăng. Mĕ, ƀă lăn tơpơngư ta dih anŭn lĕ. Ƀu kơ arăng boh, arăng yap ƀing thâo ê lĕ, ƀing thâo pă kia, đu kơ đưm đă ră hlâo dih. Ƀing thâo tŏng čing čar, tŏng lĕ dih anŭn. Rai abih Yuăn pơjing, pơjing lĕ. Pĕh mơ̆ kơnơ̆ng ƀing čơđai, ƀing tơđet anai kơ thâo pô, thâo pit lĕ. Anai yơh ñu čang ngă yua heng mă hê lir čơnai pơ. Jing heng ƀing ñu. Ƀai anŭn Yuăn ngă. Tơ ƀuh Yuăn anŭn. Dah hlơi kơ xâm lược xâm lăng, Yuăn klin. Yuăn. Kơ xâm lược xâm lăng. Hlơi pirat, Yuăn. Yuăn pirat. Ñu lĕ ta pơrăt ta khủng bố, ñu khủng bố, bạo lực Hà Nội dih lĕ. Hà Nội dih lĕ. Tơmơ̆ đing tŏk đĭ sang Yuan ôh, ayŏng adơi ƀôn sang. Anai kơ abih bang ƀing ta hmâo pran jua sa ai hrŏm hơbĭt. Čang kơ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, abih bang ƀing mĕ kơ ƀuh hla arăng yap čar Mi čar Prang. Ƀu hmâo tơlơi gum gôp thâo kơ ƀuh kơ rơkâo kơ arăng. Kơnang sĭt kơ arăng, arăng thâo mơkra mơjing kơ. Wơ̆t kơmơi tŭ čar Thái anai, ƀu hmâo tơlơi rơngiă ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ lĕ anai hmâo tơlơi yôm phăn ôh, samơ̆ mơ̆ kơ mơthơr rơngiao, čang kơ đĭ ai pran jua abih bang ƀing ta. Čang gum gôp. Lăp brơi lĕ tơlơi plư arăng ôh. Pô peh ƀing pơ, ngă lŏn tơpơngư dih wơ̆t arăng plư arăng plač. Ƀu ta dŏ ƀơi anŏ anih, anŏ kơjăp bĕ, mơ̆ ƀơi anŏ kơnang pơ sang anŏ arăng, arăng mơ̆ hăn ling arăng pơgang ƀơi ta. Ta ngă tơlơi pă djơ̆ ƀơi ta, rơkâo wơ̆t, kơ ƀuh wơ̆t. Arăng čang, arăng khăp, arăng pap kơ ta. Arăng kah brơi tơlơi đưm đơr kơ ta. Tơlơi anŭn kâo mơthơr kâo mơdah abih bang met wa khŏm tuan, wơ̆t ayŏng adơi mơ̆n ƀôn sang ƀơi Việt Nam. Ƀơi Việt Nam, lĕ čar Yuan kơ Việt Nam, ta lĕ lŏn tơpơngư, ta lĕ lŏn anăk Đêga ta pô. Wơ̆t kơmơi kơ tŭ čar Thái mơ̆ mơ̆ tơlơi huĭ yơh tluh yơh, ƀu khĭn, ƀu khĭn ayŏng adơi. Arăng tŭm dar mơ̆, arăng kuang dar kơmơi, mơ̆ kơ huĭ mơ̆n. Mơ̆ kơ čang hyu, mơ̆ hyu tlâo, hyu pă, mơ̆ kơ čang hyu. Čang đăm blơi yơh jam, čang blơi yơh mač, čang blơi yơh ngŏk. Biă ta ăt gir mơ̆ hĭ. Ăt gir mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ mơdah mơthơr rơngiao mơ̆. Ta lu lu lĕ kơmơi ngă YouTube lĕ. Lu mơ̆ anai dih yơh yôm ik yôm ča. Yơh jam mơ̆ kơ. Mơ̆ ƀu lui ayŏng adơi. Ƀu kơ ta ƀuh Yuan ngă kơ ta hrup anŭn, ta mơdah hrup anŭn. Mơthơr hrup anŭn mơ̆ ayŏng adơi. Ƀôn sang, anŭn yơh. Ưn mưn yơh lĕ. Ưn mưn srai dah. Diñu, phung tač êngao. Dah Việt Nam drơi mă lač hŏ, diñu huĭ kơ cộng sản. Diñu djik, diñu dlao wač. Pô thâo phung cộng sản kơ anŭn. Ƀơ di ƀơ tač êngao dih đăm lŏ djik ôh ta ƀơi yơh. Brơi diñu msĕ si sa ai hrŏm hơbĭt yơh, brơi diñu bi mđĭ ai yơh. Anŭn drơi ƀuh msĕ si ayŏng adơi drơi ƀơ dih anŭn phung Jrai hă, di kơ brơi hă sa ai noh điêt, msĕ si kơ drơi anŭn ƀơi yơh. Kâo gơ̆m pha hă čô sprăk sprăk ñu mơak snăk. Snăn yơh dah gơ̆ diñu thâo ƀơi yơh. Ta ih mnăm phê dih ah, ñu lač kơ kâo ayŏng ah. Ha găp ih, tŭm čô kâo lač anŭn nah. Kâo gơ̆ brơi čô ƀiă čô ƀiă. Gơ̆ mơak anŭn ƀơi yơh. Snăn dah diñu thâo. Ang anŭn lĕ lŏ bi hanh pô, lŏ lač pô snei snăn duah prăk anai dih YouTube ih ƀuh yơh. Snăn ti mơ̆ anŭn čang mơ̆n. Snăn yơh, anŭn jih jang tơlơi anŭn drơi mơ̆ dlăng tơlơi anŭn ôh dih. Dah drơi dlăng tơlơi anŭn mơ̆ lŏ jing bruă. Mơ̆ jing bruă. Snăn kâo ih jih jang drơi msĕ si ăt diñu ƀâo mơ̆ dai mruai. Čar Mi dih. Phung ayŏng adơi Jrai. Mă Sơn hŏ, mă Ju hŏ, mă Lư hŏ, ih hŏ. Lĕ anai phung kăn đa ñu lĕ. Kâo ƀu lač jih bruă ñu ngă. Mơ̆ mơ̆ lu ôh čô sĭt sĭt. Snăn kơ djŏ. Ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn bi mđĭ ai ñu pia siam snăk. Anŭn msĕ si ih dih hưn mrâo anai yơh. Hruê 22 mlan 4 anai. Arăng srăng iâu kơnuk kơna Yuan klin Việt Nam. Nao ti ala čar Amrik, ya klei arăng iâu. Ñu mơnah djai drơi dơ̆ng mơ̆ đưm dih leh. Ñu mă lŏn ala djuh drơi dơ̆ng mơ̆ đưm dih leh. Snăn yơh arăng brơi ñu bi mtuôm hŏng êpul ti ala čar Mi anak Đêga čư̆ čhiăng. Ih ƀuh yơh. Hlơi pô ih đê drơi. Tlâo êpul si ñu srăng wĭt blŭ. Phung kơnuk kơna Yuan. Ih ƀuh yơh. Djŏ mơ̆. Arăng brơi ñu ba wĭt lŏn drơi. Arăng brơi ñu ba wĭt. Arăng brơi ñu ba wĭt ană. Arăng brơi ñu brơi kơ drơi klei ngiê. Arăng brơi ba wĭt lŏn ala djuh drơi. Djŏ mơ̆. Arăng jing ti čar Mi. Tơ ƀing ñu arăng rŭ nua. Lah. Rŭ nua. Ñu ƀuh mă ană Jrai pĕ tơdŏ mŭt ƀơi lŏn ala ñu. Ñu dŏ lŏn ala ñu rŭ wĭt lŏn ala ñu yơh. Djŏ mơ̆. Djŏ. Leh sa anŭn dua anŭn. Ăt ti mlan anai mơ̆. Hlơi pô iâu anŭn jing tơ ƀuh Liên Hiệp Quốc iâu leh hlâo dih. Ih ƀuh yơh. Hruê 28 hŏng hruê 30 mlan 11, ih ƀuh yơh. Arăng iâu leh, arăng lač leh. Si ih ngă kơ anak Đêga čư̆ čhiăng. Mơnuih pô lŏn, mơnuih pô čar. Si ñu lač. Mơ̆ mơ̆ mơnuih pô lŏn ñu lač. Mơ̆ mơ̆ mơnuih bản địa, mơ̆ mơ̆ mơnuih bản xứ ôh ñu lač. Djŏ mơ̆ dah ñu blŭ. Ƀôdah mơ̆ mơ̆ hlơi ƀĭ anăn ƀuôn Ma Thuột anăn ih đê yơh. Hlơi ƀĭ anăn čư̆ Mgar tơ mơ̆ hŏ. Čư̆ Jŭ hŏ, čư̆ Bah hlơi ƀĭ anăn ih đê. Hlơi iâu Pleiku. Hlơi iâu Pleiku, hlơi iâu Lâm Đồng Dak Lak. Dak Lak anăn. Ih anăn klei mơnông. Ih ƀuh yơh, Dak anăn ea, ea Lak. Snăn lah, snăn yơh, jih jang klei Yuan blŭ jing đổ vô sông vô biển jih sa klei luar. Snăn, anăn yơh, ti anăp anai găp anai jơpul ah, dua mta klei anai, arăng srăng êmuh kơnuk kơna Yuan klin. Sa hruê 11 mlan 6 arăng iâu ñu, klei ñu mơnah djai drơi. Mơ̆ mơ̆ jing ai mă ôh. Dua, drơi jing mơnuih pô lŏn anai, pô čar. Snăn ñu khăm kơdŭn đuaĭ mơ̆ng ala dăp ngư čang khual ih ngiê jăn, jăn drơi. Ñu dôk sĕ ih Đêga dui anăn. Drơi Đêga anăn iâu amĭ kơ mja, ama kơ mông, Yuan rông ih jai, Yuan čă ƀơ̆ng guah ƀơ̆ng, čă ƀơ̆ng tlam ƀơ̆ng, čă ƀơ̆ng klah krah mlam ƀơ̆ng, Yuan jing ih mông. Drơi jing hlô mnơ̆ng mơ̆ dưi ôh. Snăn quốc tế arăng mơ̆ tŭ ôh. Snăn yơh, jih kơ klei Yuan tŭ juă. Ti anăp anai drơi kăp dlăng ruai mlan 4 anai, si ñu, djŏ mơ̆ dih. Leh anăn si klei Yuan tŭ ư hĕ, amâodah mơ̆ tŭ ư. Tơ anŭn drơi thâo ih dai tơlơi anŭn. Leh si ñu srăng diễn biến tơ tluôn anŭn. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn drơi kăp dlăng djŏ mơ̆. Snăn yơh. Leh anŭn brơi abih kơ ƀing met wa khŏm tuan ta ƀă čar Mi dih, čar Prang dih. Anăm brơi Yuan lĕ thun anai, blan anai dơ̆ng, đăm ƀuh ih ƀiă ñu Yuan ƀlŏr lah, Yuan ƀlŏr lah, Yuan tač ta mơ̆ng đưm leh. Đăm mơ̆ dơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang ah. Brơi khăl lah yơh, čăp brơi čăp Yuan lĕ ngă lah yơh. Brơi ñu rŭk wĭt yơh. Đăm mơ̆ ih dơ̆ng, mơ̆ lĕ ñu lĕ. Wah, mơ̆ pơmĭn lăng abih thun anai kơ, abih thun anăp kơ. Ñu plư lah anŭn, ñu plư anŭn kơ ñu pơdjai đa plơi pla ƀôn sang ta ƀrư̆, ƀrư̆ anŭn lah. Čang kơ ƀôn sang met wa khŏm tuan ta pơdih anŭn. Čang kơ war, čang kơ ăt hĭ, čang kơ anŭn, tham tuan hĭ, ñu čang kơ ñu anŭn. Bruă ñu yơh anŭn. Bruă ñu anŭn. Ñu pia, dŏ, hơdră anai lĕ jing arăng lač, arăng lač. Ñu hmư̆ hă, mơ̆ hmư̆ dŏ lă tơlơi ñu. Ñu plư hă, mơ̆ plư dŏ lă tơlơi ñu. Ƀiădah sĭt drơi ƀuh, drơi ƀuh leh. Hơdră tơ tluôn sĕ kâo lač kơ anai dơ̆ng mơ̆ng năm 75 anai, năm 92 jih leh, mlâo mơ̆. Drơi dlăng nao čar Mi jih, djŏ ôh, 201 lŏ dơ̆ng. 204, 208, 2012. Jih yơh mlâo mơ̆. Djŏ ôh, 2023 lŏ dơ̆ng. Anai ăt msĕ mơ̆. Arăng sắp xếp leh, jih mông ñu brơi jih yơh. Tơdah mơ̆ lŏ jing ôh mlan pă, ñu pia bước tiếp theo tơ tluôn anŭn. Sĕ si kâo tŭm lač lu blư̆. Ñu pia phương án B, ñu srăng tiếp tục kơ anŭn. Ñu lŏ, drơi mơ̆ thâo ruai ôh. Mơ̆ thâo mông ôh. Sĕ si wa mŭt ñu lač leh. Bruă ñu ngă drơi dưi hưn, tức là bruă drơi ngă, drơi amra ngă kơ ñu drơi mơ̆ mơ̆ brơi ñu thâo ôh. Yơh mơ̆. Snăn yơh. Arăng lač lah. Snăn, jih jang tơlơi truh ti anăp, jih jang tơlơi anŭn ñu mơ̆ thâo ôh. Snăn yơh. Si ñu diễn biến, ñu pia phương án B, Yuan ñu mơ̆ thâo ôh. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn. Drơi čang guôn, kăp anai jơpul ah, drơi mâo tơlơi čang rơmang, ƀôn sang drơi yang ƀôn drơi tơlơi ñu bi mdjiê drơi krĕng klư̆ krư̆ đăl drơi plah mă lĕ la djŏ drơi msĕ snăn. Snăn, tơ anai mông jih leh, ih lŏm jưh mdei, dua ayŏng adơi, bi mni lač jăk lu, kăp đing hmư̆, sang đung săp blŭ Jrai New Free.